Komunidade suku Riheu, aldeia Raibliri, postu administrativu Ermera Vila, munisípiu Ermera, iha ona Eskola Ensinu Báziku Filiál EDS Seral Raibliri. Abertura ba Eskola Ensinu Báziku EDS Seral Raibliri, iha suku Riheu, aldeia Raibliri, postu administrativu Ermera Vila, munisípiu Ermera, iha sesta-feira, loron 10 fulan Fevereiru tinan ne'e. Fundadór eskola Eduardo Xavier Amaral ba jornalista sira hateten, totál orsamentu ne'ebé nia gasta ba konstrusaun eskola ne'e hamutuk dolar amerikanu 23.330. Orsamentu ne'ebé hahú husi inísiu to'o mai ohin loron ita hamutuk ida-ne'e, orsamentu ne'e ha'u-nian rasik, sai rasik husi ha'u-nia bolsu. I ha'u rasik mak tun ba halo servisu hanesan ema ne'ebé badaen tanba iha momentu ne'e, kontaktu badaen rua tolu primeiru, simu tiha osan ba tiha prosesu ne'e husik hela, tuir fali bolu tan badaen rua mai simu tiha osan husik hela, ha'u-nia rasik mak lori prosesu ne'e to'o remata, ohin loron ita hodi hamutuk iha fatin ne'e. Orsamentu ne'ebé ha'u gasta maka ohin loron, orsida bele aprezenta ne'ebá maka hanesan iha ne'ebá ne'e iha 23.330 dólar. Inisiativa harii eskola ne'e besik liu komunidade nia leet atu fasilita labarik sira ne'ebé hela dook no fasil asesu ba edukasaun. Ha'u haree iha ne'e aldeia rua, aldeia Raibliri suku Riheu, aldeia Piana suku Humbuai. Mas hosi komunidade iha ne'e labarik barak maka iha ne'e durante ne'e la bá eskola, la hetan asesu ba eskola tanba distánsia dook. Sira bá Nuntali mós dook iha kilómetru 3 resin. Bá fali Humbuai mós dook iha kilómetru 3 resin. Tanba ida-ne'e mak ha'u tuur hanoin-hanoin, ha'u hodi loke eskola ida-ne'e. Eskola EBF EDS Seral Raibliri kompostu husi sala de aula tolu, kuadru, meza no kadeira, profesores voluntáriu na'in-sia, inklui seguransa eskola ida. Era hosi besi ne'ebé mai iha laran ne'ebá, sira-ne'e mai hosi EBC Gleno, mai fali iha EBF Nuntali, depois iha ne'ebá komu foti soe tiha, entaun ha'u foti fali iha ne'e mai ne'e mais iha nia triplek la iha. Mai fali iha ne'e, ha'u sosa rasik triplek, triplek ne'e iha ne'ebá ne'e nia harga iha 15 dólar triplek ida. Mai fali haruka badaen sira kadó, selu fali badaen sira iha 300 dólar, sira kadó hodi halo meza sira-ne'e ho kadeira sira-ne'e. Depois. Aleinde ne'e, totál estudante ba eskola refere hamutuk 179. Fundadór Eskola EBF EDS Seral Raibliri mós afirma konstrusaun eskola ne'e provizóriu. Nia mós iha planu atu hadi'a estrada ho nia orsamentu rasik hodi fasilita komunidade suku Riheu, aldeia Raibliri. Reportajen Cidália de Araújo, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.